Parlamentu Nasionál husu ba BTL-EP atu buka solusaun ba implementasaun sistema bee moos iha suku Waiuma, postu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Batista, hato'o lia hirak ne'e bainhira halo audiénsia ho Prezidente Konsellu Administrasaun BTL-EP, Carlos Peloi, ho nia estrutura, kuarta-feira, loron 19 fulan Juñu tinan ne'e. Iha audiénsia ho Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia ho dezenvolvimentu ne'e, hodi ko'alia kona-ba implementasaun projetu sistema bee moos iha suku Waiuma, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'e afirma, implementasaun programa projetu bee moos iha suku Waiuma ne'e sei afeta ba atividade agrikultura nian, liuliu natar kuaze hektares 200 resin. Bazeia ba keixa ne'ebé mak mai husi komunidade Waiuma, suku Waiuma, iha fulan Maiu liubá. I foin daudaun, depois de ami halo audiénsia ho komunidade, reprezentante komunidade, i foin daudaun mós iha dia 6 ami halo vizita ba traballu ba iha suku Waiuma. Ne'e liga ba problema ne'ebé implementasaun projetu husi BTL-EP. Ne'ebé mak tuir komunidade sira ne'ebá hatete katak se implementasaun projetu ne'e sei fó impaktu ba agrikultór sira-nia natar ne'ebá. Natar kuaze ke 290 e tal hectares. Ne'ebé maka hetan impaktu se karik maka BTL dada bee ba iha, dada bee matan refere. Ne'e sei impaktu ba iha komunidade sira iha ne'ebá, i liu ba sira agrikultór sira ne'ebé maka halo natar iha ne'ebá. Ne'e maka depois de ami halo tiha audiénsia ho, ami tun ba terrenu, audiénsia i ami tun ba terrenu, i ohin bolu BTL-EP mai, atu hodi justifika, atu hetan mós informasaun ruma husi sira, no husu ba sira para atu bele rezolve problema ne'ebé maka, solusiona problema ne'ebé maka akontese iha suku refere. Karik iha. Atu solusiona problema ida-ne'e, Komisaun D hamutuk ho BTL-EP sei tun direta ba hodi observa no haree besik liután, no oinsá mak bele buka solusaun ba problema refere. Entretantu, iha audiénsia ne'e, Komisaun D fó alternativa rua ba Bee Timor-Leste, empreza públika. Primeiru, maka tenke dada bee husi Irabere, no ida seluk mak halo perfurasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.